Conjunctions in English and Spanish. Part 1. After. Después. Después. After all. Después de todo. Después de todo. Although. A pesar de. A pesar de. And. Y. Apart from. Aparte de. Aparte de. Apart from that. Aparte de eso. Aparte de eso. As. Como. Como. As against. En contra. En contra. As far as. Hasta. Hasta. As if. Como si. Como si. As long as. Mientras. Mientras. As much as. Tanto como. Tanto como. As soon as. Tan pronto como. Tan pronto como. As though. Como si. Como si. As well as. Así como. Así como. As. Como. Como. Assuming that. Asumiendo que. Asumiendo que. Because. Porque. Porque. Because of. A causa de. A causa de. Before. Antes. Antes. Besides. Además. Además. Both. And. Ambos y. Ambos y. But. Pero. Pero. By the time. Para el momento. Para el momento. Conversely. En cambio. En cambio. Despite. A pesar de. A pesar de. Either. Or. Cualquiera o. Cualquiera o. Even. Incluso. Incluso. Even if. Incluso si. Incluso si. Even though. A pesar de. A pesar de. Even when. Incluso cuando. Incluso cuando. Except that. Excepto eso. Excepto eso. For. Para. Para. Given that.
Dado que. Dado que. How. ¿Cómo? ¿Cómo? If. Sí. Sí. If only. Si solo. Si solo. If then. Si entonces. Si entonces. If when. Si cuando. Si cuando. In accordance with. De acuerdo con. De acuerdo con. In addition to. Además de. Además de. In as much as. En la medida que. En la medida que. In case. En caso. En caso. In case that. En caso de que. En caso de que. In order that. ¿Para qué? ¿Para qué? In order to. Con el fin de. Con el fin de. In relation to. En relación a. En relación a. In spite of the fact that. A pesar del hecho de que. A pesar del hecho de que. In spite of the fact that. A pesar del hecho de que. A pesar del hecho de que. In the event that. En caso de que. En caso de que. In the light of. A la luz de. A la luz de. In the same way that. De la misma manera que. De la misma manera que. Inasmuch. En la medida. En la medida. Inasmuch as. Ya que. Ya que. Just as. Tal como. Tal como. Just so. Tan. Tan. Lest. Para que no. Para que no. Like. Como. Como. Much as. Tanto como. Tanto como. Neither nor. Ni ni. Ni ni. No sooner than. No antes de. No antes de. Nor. Ni. Ni. Not only but also. No solo pero también. No solo pero también. Not to mention. Por no mencionar. Por no mencionar. Not to speak of. Por no hablar de. Por no hablar de. Notwithstanding. A pesar de. A pesar de. Now.
Ahora. Ahora. Now since. Ahora desde. Ahora desde. Now that. Ahora eso. Ahora eso. Now when. Ahora cuando. Ahora cuando. On condition that. A condición de que. A condición de que. On the condition that. Con la condición de que. Con la condición de que. 11. Una vez. Una vez. Only if. Solo si. Solo si. Or. O. O. Or not. O no. O no. Presuming that. Suponiendo que. Suponiendo que. Provide that. Puesto que. Puesto que. Provided. Proporcionó. Proporcionó. Provided that. Siempre que. Siempre que. Rather. Bastante. Bastante. Rather than. En vez de. En vez de. Regardless. A pesar de todo. A pesar de todo. Regardless of the fact that. Independientemente del hecho de que. Independientemente del hecho de que. Save that. Salva eso. Salva eso. Seeing that. Viendo eso. Viendo eso. Since. Desde. Desde. So. Entonces. Entonces. So as to. Para. Para. So long as. Siempre y cuando. Siempre y cuando. So that. De modo que. De modo que. Such that. Tal que. Tal que. Supposing. Suponiendo que. Suponiendo que. That. Eso. Eso. That is to say. Es decir. Es decir. Though. Aunque. Aunque. Till. Hasta. Hasta. To the end that. Hasta el final que. Hasta el final que. To the extent that. En la medida en que.
En la medida en que. Unless. A menos que. A menos que. Unless and until. A menos que ya está. A menos que ya está. Until. Hasta. Hasta. What? ¿Qué? ¿Qué? When. ¿Cuándo? ¿Cuándo? Whenever. Cuando sea. Cuando sea. Where. ¿Dónde? ¿Dónde? Where if. ¿Dónde sí? ¿Dónde sí? Whereas. Mientras. Mientras. Whereas. As. Mientras que como. Mientras que como. Wherever. Lo que sea. Lo que sea. Whether. Sí. Sí. Whether or no. Sí o no. Sí o no. Whether or not. Sí o no. Sí o no. Whether, or. Sí, o. Sí, o. While. Mientras. Mientras. Whoever. ¿Quién? ¿Quién? Whose. Cuyo. Cuyo. Why. ¿Por qué? ¿Por qué? With regard to. Con respecto a. Con respecto a. Yet. Todavía. Todavía. Wanna learn more? Check out SpanishNouns.com. Have a nice day. Tenga un buen día.